Mir wäerte wéi all Land haart vun dëser Kris getraff ginn. Als adr si mer souguer dervun iwwerzeeg, dass mer als Land méi staark kënne betraff gi wéi eis Nopeschlänner, an dat aus zwou Ursaachen. Éischtens, a kengem anere Land hänken d'Recettë vum Staat a Gemengen esou vun engem Sektor of, wéi dat hei zu Lëtzebuerg vun dem Finanzsektor de Fall ass. An anere Länner ass de Finanzsektor ee vu ville Sektoren, Hei zu Lëtzebuerg ass et dee Secteur. D'direkt Recettë vun der Finanzplaz maachen tëschent 45 a 50 Prozent vun de Recetten am Staatsbudget aus. Déi indirekt Recettë ginn nach eng Kéier tëschent 20 a 25 Prozent geschätzt. Ähnlech wäert et sech och bei de Recettë vun de Gemenge bemierkbar maachen. Eng zweet Ursaach, A kengem aneren europäesche Land an et kann ee bal soe weltwäit, ass d'Akommes an domadden de Wuelstand esou héich an d'sozial Ofsécherung esou wäit entwéckelt, wéi dat hei zu Lëtzebuerg de Fall ass. Mir hunn also och hei en Intérêt drun, fir op europäeschem Niveau méi hinzewierken, fir sozial Mindestnormen do ze realiséieren. Mir hunn also als Lëtzebuerg vill ze verléieren, esou vill wéi keen aneren. Déi vill Gespréicher, déi d'Spezialkommissioun gefouert huet mat Vertrieder aus praktesch alle Wirtschaftssektoren hei aus dem Land, de Gewerkschaften an de Beruffschamberen an de Vertrieder aus internationalen Institutiounen wéi der OECD, dem BIT, dem FMI, hunn eis kloer virun Ae gefouert, dass d'Situatioun méi wéi eescht ass. Kee vun den Experte konnt eis en Enn vum Tunnel viraussoen. All waren sech eens, ier et nees eng Kéier biergop geet, geet et fir d'éischt nach eng Zäitche biergof. Mir all wëssen, dass d'Reserve vun eisem Staat e gewëssene Polster duerstellen, deen awer zäitlech begrenzt a limitéiert ass. Eng Zäitche kënne mer iwwerbrécken, mer ginn dervun aus, datt dat maximal zwee Joer sinn, da sinn d'Fongen an d'Reserven um Enn. Iwwer d'Jore wäerte keng Plus-valuë méi an de Staatsbudget fléissen, éischter wäerte budgetär Defiziter zur Normalitéit ginn. D'Investitiounsdefiziter am Land sinn awer nach grouss an de Risiko, datt munch Projet net méi kann realiséiert ginn, dierft an Zukunft och eng Realitéit ginn. D'Reserven an de Fongen, vun deenen ech elo grad geschwat hunn, sinn zu groussen Deeler op Emprunten opgebaut a wäerten 2010 praktesch um Enn sinn, well mer, wéi gesot, keng Plus-value méi kréien. Lëtzebuerg huet iwwer Jore gutt gelieft, a priori vum Finanzsektor. D'Recettë vum Finanzsektor waren esou héich, dass mer eis e gutt Sozialsystem konnten opbauen an esouwuel fir déi physesch Persoune wéi och fir déi meescht Betriber am internationale Verglach gesinn e gënschtegt Steiersystem konnten opbauen. Am Rapport vun der Spezialkommissioun gëtt festgehalen, dass am Joer 2008 am Finanzsektor eng Chute vun 88,1 Prozent vun de Beneficer ze erwaarden ass. Am Rapport, deen d'Kommissioun de Méindeg ugeholl huet mat de Stëmme vun der csv an LSAP, stong, datt dëse Réckgang vun de Beneficer eleng fir d'Staatskeess, wat d'Kollektivitéitssteier URC ubelaangt, datt dës Steier vun 800 Milliounen Euro am Joer 2007 op 100 Milliounen Euro fir d'Joer 2008 zréckgeet, also 700 Milliounen Euro manner u Recettë géif bedeite vis-à-vis vun 2007. Am Rapport, deen dunn den Dënschdeg, also een Dag méi spéit, erëm zur Diskussioun stoung, ass déi Zomm vu 700 Milliounen op 490 a jee nodeem, no wat fir engem System ee rechent, op 50 Milliounen zeréckgaangen, obschonns den Abroch vum Benefice awer bei 90 Prozent am Rapport stoe bliwwen ass. Ech iwwerloossen dem Auteur vun dësen Texter gären d'Explikatiounen zur Entwécklung vun dëse Chiffre. Fest steet awer, dass wann de Benefice ëm 90 Prozent zréckgeet, dass och d'Kierperschaftssteier wäert drastesch zréckgoen. Wann een dann nach weess, dass d'Kierperschaftssteier, déi vum Finanzsektor bezuelt gëtt, 70, 80 Prozent vun dëser Gesamtsteier ausmécht an déi aner 20, 30 Prozent. Steier vun all deenen anere Betriber aus dem Land bezuelt gëtt, kann een sech d'Ausmooss op onse Staatsbudget ausmaachen. Wëssend, dass och e gudden Deel vun deenen 20, 30 Prozent, déi bis elo vun deenen anere Betriber bezuelt si ginn, och wäert staark zréckgoen. Doriwwer eraus weess keen zu dësem Zäitpunkt genau, wéi aner Steieren sech entwéckelen, zum Beispill d'Taxe d'abonnement, TVA, Lounsteier an esou weider. Op där anerer Säit ginn d'Depensen an d'Lut, zum Beispill duerch d'Finanzéierung vum Chômage oder Chômage technique an esou weider oder déi antizyklesch beschlosse Moossname fir déi intern Ekonomie am Funktionéieren ze halen an domadder och beschäftigungserhalend ze wierken. De Rapporteur hält duerfir och a sengem Rapport fest, dass de budgetären Découvert dierft op 10 Prozent klammen. Am Rapport heescht et, L'impact sur les finances publiques d'une telle hémorragie fiscale pourrait s'avérer dramatique puisqu'elle risquerait de générer un découvert allant jusqu'à un dixième voire plus du volume du budget de l'État. Mat deenen Aussiichten dierften déi vun der Regierung prognostizéiert Chiffere vun de Maastricht-Kritären och net méi stëmmen. Déi lescht Prognosen, déi d'Regierung ons den zweete Mäerz dëst Joer ginn huet, hu fir d'Joer 2009 en Defizit an der Administration centrale tëschent 0,6 an engem Prozent virgesinn a fir d'Joer 2010 en Defizit tëschent 1,5 an 1,8 Prozent. Här President, en dramateschen Abroch vun der Kierperschaftssteier bedeit och gläichzäitig en dramateschen Abroch vun der Gewerbesteier fir d'Gemengen. D'Gewerbesteier mécht an der Regel ongeféier een Drëttel vun den uerdentleche Recettë bäi de Gemengen aus. Am Rapport vun der Spezialkommissioun vun de Méindeg, dee bekanntlech, wéi gesot, vun der csv an der LSAP gestëmmt ginn ass, stong ze liesen, D'autre part, la chute des bénéfices des banques, qui assure deux tiers de l'impôt commercial communal, risque de creuser un trou de quelque 600 millions d'euros, rien qu'en titre du résultat bilantaire de 2008. Wann dat géif antrieden, da wieren de Gros vun de Gemengen bannent maximal zwee Joer um Enn vun hire finanzielle Moyenen ukomm. Eng anere, an anere Wieder, Eng Katastroph fir praktesch all Gemengen. Am Rapport, dee wéi gesot de Méindeg ugeholl gi war an deen dunn den Dënschdeg plëtzlech awer nach eng Kéier diskutéiert ginn ass, ass dunn dëse ganzen Abschnitt iwwert den Zeréckgang vun der Gewerbesteier gestrach ginn, wéi wann domadder elo erëm alles an der Rei wier. Stoen ass awer am Rapport bliwwen, trotzdeem de Chiffer, trotzdeem de Chiffer vu 600 Millioune gestrach ginn ass, an ech zitéieren, Il est évident qu'une chute brutale des recettes au titre de IRC, chute qui s'annonce dès à présent, entraînera une chute correspondant de l'ICE, das Gewerbesteier, qui représente près de la moitié des revenus des communes. A weider gëtt am Rapport festgehalen, Quitte à infliger une douche écossaise aux autorités communales en les incitant d'une part à participer pleinement au programme anticyclique du gouvernement et en leur annonçant d'autre part des années de vaches maigres pour le proche avenir, la commission spéciale se doit d'avertir les responsables locaux du changement radical qui s'imposera sous peu à eux et qui aboutira dans une politique d'austérité forcée, faute de rentrée. D'Kommissioun huet duerfir de Méindeg decidéiert, der Regierung hir Recommandatioun, d'Gemenge sollen och am Kader vun der Krisebekämpfung antizyklesch wierken an Projete virzezéien, net ze iwwerhuelen an huet dës Recommandatioun aus hirem Rapport gestrach an invitéiert d'Regierung, sech direkt mat dem Conseil supérieur des finances communales zesummenzesetzen, fir iwwer déi lescht Entwécklungen an der Finanzen ze diskutéieren. Eng Politik, déi d'Gemenge géif derzou féieren, massiv oder méi séier ze investéieren an net iwwer d'Finanzen ze diskutéieren, déi d'Gemengen déi nächst Joer ze gutt hunn, géif bedeiten, d'Gemenge riit an d'Messer lafen ze loossen. Féiss op een, vläicht éischter soen, d'Gemenge missen da mat zwee Féiss op d'Brems sprangen, wëssen, datt esou eng Politik sech nach méi negativ awer giff op eis national Ekonomie auswierken.